sang tlinga then somli parukna lal sai ngura chuan ti teu kan sang tlinga chu sapui wanga nun chan ani a khuwa alu puimi ani silo lungto tal ilo muak teng u a mel mu to lawa thaliam chu kangai ngam lawani e tin upa tele me che ho te nen chuan lungdo laman panta van lai zola ni a herliam don tre pa chuan tlangwal kal masa te an ron thlenga lal sai ngura chuan tlangwal te u enge chan chin le alo tia tlangwal pakhat chuan lalpa pasal tha rangtling chu ala har chi alawa maro chu a har thuain arin om alo te maya dal sai ngura chuan a thini lom ni ativin thaka tlangwal chu a hoi boina sakhera mai muang ban chal hian thi leine tu nge thi tia ati le thua lal sai ngura chuan thuron thlen tu te khan a thi nu min an soya ati le chuan pasal tha za ranga alo in rot wata lalpa keini ho hian kan ngei dan kan kalpui ani lo mo ngei tu chiang tiang u tlangwal thuron keng tu khan sang than nu ni chap thom le mei pui bula rang tlinga muzoi reng kan mu ati ani a athi ti hlek lo mai a ati veta lal sai ngura chuan amuzoi reng ati si a athi ni famiang ka ti alo ti huwa rang tlinga bok chuan ni chi e nangma pui kha i trap mal luam ani kha nang ber khatini om chuan ni tura kan ngai ve mai ani kha kan lo ngai tu chiang lo ni rang tling khan liama nei le nei lo po tlangwal khan a soi hlek lowa khai o keini ho hi thudik lo kan lo than tir ani tin khuwa a chhole ngal wata rang tlinga a thi lo thuin khuwa den chuale meu chuan then khat an nuya then khat za wangin an kim ki boka lal sai ngor ber po chu anui toy tok mai ani khuwa an zon thlen chuan an ina an zon lut ngal wata darmanin rang than nu ni alo boi pui ve wat boka tin pasal tha za rang pon rang than nu ni chu thil om dan azot zunga lal sai ngura chu antana hlo om lo thu a hril ngal mol boka pasal tha za rang chu pon le ra dingin rang than nu ni hrilam chuan rang klinga le sapui in beidan chu a soi tadap dapa rang than nunin kei pui sumruk dulnema avit tir ria chuan mak antikher mai mi then khat phei chuan nupa tu re nga piang an niange a me po anin me na roe hetiang hi chu po then mi vani su anti hial renga ma se lal sai ngura ber chuan engtin nge angai ve ang ti chu mitin riat cha ani a rang tlinga an ina anda nu in anu chuan a en wanga ka fa pa hi sakei sum ruk lek laka a che sual lawang ka ti reng kha zan ri ei main a har le amayang tikhan muri ro se ati sam eta darmani le rang than nu ni te ro an mang ang tak zeta mitui nen rang tlinga chu an thlir reng mai ani lal le upa te ro lal sai ngura lal ina chuan an thule thap towa an lungai man te lul nen alo thile si lo chu an hoi hai ang reng phiana a chang le an nui le hap thin boka chumini chu mu le mal nei lovin riang tlang khomi te chu an kosa ani bere zan ri ai hun oma chuan rang tlinga po alo har ve ta a har chi chu an ina nge alo om si a tin rang than nu ni ba ka darmani te anu le rang than nu ni nu te a muta nuk mai si a hlau thong ang reng kher mai a thau vuta a hoi ruai boka rang than nu ni chuan rang tling ngei tha tak khan om phot mai te khai pasal tha za rangan engma hlo tur a om love ati ka ati chuan rang tling a chuan ati mo chu ti ani chuan azia dewe kalulak atum karinga ati zoi sapa darmani chuan lau thong du su ithita emo ati phei chuan atap na sa asin atan ne alo ti ve boka rang tling chuan kathi emo ati huwa rang than nunin
ram lama an om dan zong a hril ta veka tin darman pon kho chung lama an lo boi dan a hril ve boka zan ri ai khama chuan lal sai ngura tirin upa pani ranking ate ina an ron luta rang than nu ni te nu fa le ranking ate nu fa chu lalin mudu thu le an chung thu an rel tur thu a ron thlen tamau mai le ranking le rang than nu ni te chuan an hu phul kher mai ma se an kalnge angai boxia khre zetin lalin chu an pan ta cheta lal ina chuan upa te po an lo kim thap towa tin valupa mau khele le pasal tha za rang ate po an lo thu ve boka rangkling ate ron lut valupa mau khelan a mu ve le chuan a lo nui suka rangkling chu alai che tok kher mai lal sai ngura chuan thut na tur a han ko muwa rangkling le rang than nu ni te ro thut ve phalovin asira adin dun tir thunga nang ni thil ti sual tu te kha chu loading reng phot te u ati chuan an nui ho dara ma se rangkling le rang than nu ni te ro an nui azave theitlat lo pon lama tangin tlangwal ten an thurel hriat chakin lal in bang ong atangin an di thupa bi na mun sang ve lo te lal tuala an tling mur boka an khopa sal tha chuan vor chunga lal sai ngura ro rel tan chu hriat an sak to khera mai lal sai ngura chuan bana han phara an ngoi ngal duka khaile hriang tlang khopa sal tha le lal fanu te chu in nei turati an ni nuwa pasal tha rangklingan phatsanin midanga tlan puya chumi chung thu chu kan rel ma sadon ani khaile ka upa te u mei chepa kani angin kalau kalbawange tha in ti angin in lo rel don nia ti in achua san ta daya chutia lal sai ngu rober achua ta ka chuan rangkling le rang than nu ni te chu an ma ang khera mai darmani po chu amneng phok ru thei hiala upa te zinga po kumlama upa ber nu nemi pa alo dinga khonge akel chal chana chang ber tana na chu ka han dinga nge rangling iche dan hian mei chelam ati thang tlom hle ti hriang mo tin nang po sang than nun i pasal tur i hi aza thak pi alama lei choi theina ni ti hriang tro a han ti vin thaka rangkling ale rang than nu ni te zaklu tuk chu an kun sala upamin bok chuan rangkling i phat san tak mei chepa hi lal alo ni kher sia adu chuan ilu hian ala thayani ti po i hriang tro eng po i chunga thlengse i chau chua ngayang che khaile upa teu in ngai dan soi theu teu khai ati zomta upa pakhathi alo dinga keizong he thil thleng hi apoi kati chin tam lo tan kadua lu hlau thaina alo ni vei rol nen eng po ni se rangkling hi kan pasal tha chuan vor ani a apa tengin khodai ngul akur ataya khota na mi tangkai thok chuak thin ani a chu wangin mei che chung te hi in sum ram sela an duani chuan senu fa thlengin soi ti ro se tin an chung thua rilru kan seng na sabuka lal ina ai hawatan salama voksum nga choi bok ro se atita upadang te po chuan an trom pui viau le ngala lal sai ngur chu an kaulut le ta an thutluk na te an han rila ka upa te nge in thu a fin thi ne rangkling lal le upa te ro rel chu ipomem mei chia i phat san mana senu fa i soyanga in chung thua lal le upa te ril ru sen mana an nei turin salama voksum nga i choi bok don ani chu a han ti dapa rangkling chuan lalpa keini ang mei thai fa pa mai chuan khoya senu fa ma choi tur kan nei zo longe za ngai ramula shrem nakha minti niam sak le ram teu atidam dapa lal sai ngura chu ading hloya e heu a phun noi nga belo alu ka phut zok do nim ni khonge banglaya ka silai kha run la teu tin
arak ta teng tunga pon lama tlangwal ho chu an hlau thong khera mai rangtlingan se ta tho ve ni chuan lal sai ngura chuan aka fu man don lo ti an hra chiang na samai sia rangtlinga lama tran tur nge lal sai ngura lama tran tur ti po hra thiam lovin an thu le la chu an lo ngai thlamol ve top mai ani nakina chuan pasal tha za ranga alo dinga lalpa in sum sham te khai rangtling hi kanaw ang sia ke enania asenu fa choi tur chu kalo choi sakange ngai dam sham te khai alo ti ta kha chuan lal sai ngur chu a thu ve ta nichina upamin kha alo ding ve le a tikhan rangtlingan lalfanu aphat san chung changa kan shem na chu senu fa choi le salama vokpa suma choi ani e hetiang renga hrimna na hi hriang tlanga ala om ngai lowa ma se an thil ti sual hi minaran chunga ti sual ani lowa sai lo lal laka ti sual ani a phu tok ayane pin hrimna kan lekani khaile khomi puite u tin tor ule ati chuan khomi puite chu an tin ta veka khomi puiten tin no chuan rangtlinga le rang than hu ni thupo lal sai ngur chuan a thu tir ve ta lal sai ngur chu ading loya rangtling khomi te hriata hremna kan lek ko nge angaya khodang tlang dangin an lo hriat zelatan nataka kan hrem che ngai si ni maro chu khang hremna zong kha i choi tak angai lawania a thu chawin ani e tin ipa sang kho makha ka thian thatak ani a katana nun hlan ani bokane ente ipa mi zia i hriat kha banglaya ka silai tar hi ipa mi pe kani hi chu wangin i chung thua hian kut ka sil thailo ani itana thil thalo tak asal tha zal ranga hian misila chumi thu chu ka upa te hriat lai hian kan ngei tu ho don ani asal tha zal rang vo ina i thu soi kha han soi non le te le atita a pasal tha zal rang chu ating venga tui thoveng khuwa an kala tui thoveng lal nun rangtling hne na lal fanu darmani nei tura atiam tir thule a nei lo ni chuan amal som lo tur thu an chia alo tenen a soi ta lewa chutiang thu lal inami ten nan hria chuan an e dual nge a pasal tha zal rang bok chuan pasal tha rangtlingan darmani a nei lo wanga thil thleng po voina kan hriat kha thil hi aboi thla khop maya rang than nu ni nena pot then tur la in chen an hlo wangin heti hi kan thlengani to a har sak tur zia kan hravek mai ome eng po ni se lalfing le rem hria kan naya pasal tha rangtling atan pa chan chang tura in hong em ani boka kei ka ngai dana chuan ani hian rem ru sela chal rem ngot mai ro se ti hi ka ngai dana ni e tin a thule ta a upa te pon soi turan van kher mai lal sai ngura alo ding vele a rangtling rang than nun karem ru chu in du em a han tia pasal tha phim khuru zet rangtling a chuan lalpa han soi phot la kan ngai tuang chu alo ti bawa pasal tha zal ranga lo hin rangtling a chu o turin amit mai zawa pasal tha zal ranga berin chutianga ati taksia chuan ani le lalpa irem ruat ang ni ro se ati thalea lal sai ngura chuan ani le rang than nun nangin remiti em a han ti vele a rang than nun ni chuan lalpa rangtling a bulaka om theina turani phot chuan karem ti e alo ti ve poka an nu te ve a han zot le a an fa te berin o an po sia chuan an lo o ve ta a lal sai ngura chu a hoi vowa ole kan fa pa rangtling hi an chelaka a him dan tur le rang than nu ni nena intensi lowa an om thei dan tur chu kong khat si ome lal tele minei nung te chawina an ti angin darmani nen hian nei kop mai ro se ati ta hem mai le pasal tha zal rang ati lo lal ina om zong chuan lal sai ngur thu soi chu
mak ti zetin an en ka hawa rangtling angei po chu ameng buai na samai rang than nu ni le darmani te hlei hlei chuan mak an ti zuala ma se an zawai chuan lal sai ngur khan atong khal sa vek boxia pom lo thei ani talawani hun le ni te han liam zela rangtling apo ramlama thang chuapa ani to poka lal sai nguran asiam liana lalmual kilin a om taru mai tin riang tlang khonula mel thaber pani nupuya anai ko pawang chuan khothen om te mak ti le thei ti hlo le a anun dan ero azingai te bokin ramlama chet la chu anuam ti ber alani fan mai pasal tha te le wal upa te po andam kim ta boka zan khat chu lal le upa te thure langin lal sai ngura chuan tlangwal te ko khoma poi ho ain ralte ho an tlem zo ka wangin ralte ho run tur thu apuang tarup mai le chutia an khobuwa an lak don ta ka chuan tlangwal te chu an phur na samaya ral rel le rammu tur te chu wal upa le pasal tha te kuta an da feka wal upa mau khela le pasal tha ten tlangwal te chu an han siara mi zathum an lo tling thel to a ma se khomak an om lo chuan ni thaya shelovin mi zani kalse ninga nuwa ralte ho kholian ber teiro khuwa beiturin thuan ti pluta a zan lama chuan pasal tha pani tele wal upa mau khela te chu leng turin rangtling ana soma zan ri ai khama chuan an ron lut sap sapa mi te za ron pasal tha le wal upa te an ni nuk boka mi te fiam ngam lo rangtling chu an han fiam pota tin darmani le rang than nu ni te po chu anin thik fiam tir boka ma se khokhat nula mel tha le fel an ni miawa chung puinu an han ni dun ta po chu an tang rual thiam thiana rangtling chu pamal deu ma se mi te el rual lovin bu le bal an nga ne rangtling chuan asom na ngai poimwa ron kal pasal tha chalbuang le pasal tha za rang ate wal upa mau khela te chu a en dan dana lal sai nguran ka banglaya silai hi ipa mi pe kani hi ati om zia kha hria in om mialem a han tia an lo ngoi thapa pasal tha za rang chuan ni e ka zo tang se ka ti thina ka lo mang hil le thina isoi chu ta ka chuan hria ta cha kom le mai a lo ti bawa rangtling chuan ni e kapa khan ti hian mi hril thina in lo tlangwal tak takanga thian tha in mamo don ani chuti huna chuan he sila hi i thian tha tak ne na i pe anga ti in silai mi hnut chia chutiang chia chuan kapa khan lal sai ngura hi silai lo pe ni kaipon ka ngai tu chian hian kapa silai mi hnut chia hi kapek chu a hun ve ta in ka hria pasal tha za rang ale wal upa mau khela ten pasal tha chalbuang ate nang nit luka ka ta na mi tha in om love maro chu in pathuma ti thei vek ani silowa rual pui vera pasal tha chalbuang mi han hrethiam samla hei ayana sale zuala in ti that ngaina a om to lo chungin maro chu kapa silai mi kol tir he nangin nei ta che mi pom sak thayangem a han tia chalbuangan chana tumlai takin wal upa mau khelan rangtling a thu ringotin emne khonge asilai chu alo ti man moa an thu tak vei nen an nui ho le ta vek mai rangtling chuan ani take rang than man a han ti le peka an nui ho le ta dara darmani aron lang vata enge ni ta aron ti vara asilai la turin atir ngala silai chu an han tuai nok noka chalbuanga chu apeta a chalbuanga chu an han tuai vele thata tha ti kher mai rangtling hetiang silai thate engtin nge manglowa ida reng zok ni kamit thla a kalo suang tu thin silai nge ani hi ma se su ai chuan i thian tha a mingai hi a hlu ka ti zok rangtling i nu dol zo lo le maila i som na chu changkher tur chia min bei se ni chuan
kapom thlape ative ta a chumi zan chu an palia ti hoin nun hlui le man hlai hunte soin an hlim tlang kher wai riang tlang khowal roten aralte khopui te rokhuwa run tura an kal chuani tur alo her chuak ta a riang tlang atangin ni kalani a lalle upaten thu thatin renga an fui nu in te rokholam panin anin sir chuak ta a ani ni tlailama chuan te rokhodai an thleng ani ta der hamai wal upale pasal tha te chuan ral rel tana tlangwal zani rualten ayan rel mol boka pasal tha zal rang chuan te rokhuwa hi chimle mara tangin luna oma sakle thanglama ero kham choi ani a bei an har hle donani tin chimle mar lu khana te hian kulrin om tlut an siama ralveng anin da reng bokane chu kan lu chua tur chu ani a tin te rokhuwa hi in zathum min chal ani a mi paral kai theipo mi zathum om angin anin chal thina e maro chu min ron bei ta ka khan ama ain an temle to tura kangaya pasal tha po panga lai an nei ane khaile engtia bei tur nge niang le atita a an ngai to muklom kera mai nakina chuan an ral rel thin tu ber wal upa mau khela alo tong chuak ta a ka ngai dan le du dan te hi adikin a thaber lo na chungin a minga upa chan changa ka han soire renga tlangwal somnga rualin marlam atangin lo beisela marlam zara antol tam huna chimlam atangin beile thutila enge in ngai dan le ati chuan tha an lo titlang viawa pasal tha zal ragan lo bel vele in ti chuan kan lu thei ve le a lalin panding ngal watila an lal kan thun huaya omani chuan kan tan a ol sam pha le donane alo ti ve a rangtling a ve thung chuan ngoi te u aya u te thu hial zen chu tha in ka hrelowa maro chu mi kanin chan na sadon ria win ka hria kongdang a om mial lo mo alo ti ve le a walupa mau khela chuan ni e kanin chan na sangotang maro chu kongdang kan hriat mel boxi lowa thil dang thate hria kan omani chuan soiteng u ative boka rangtling a vek chuan engpo ni se thil lo om top chu ani nge maya keile ka thian nen hian kulami te chu kan wa beyange kongka kan hon thei ve le a me cher kan ron vai lau lawanga in ron lut ve thung don nia zolbuk kan huk masaberanga then katin lal in an bitum pokang zolbuk ero hup bar kan tum don nia ti in ruwa manna a han siam ve le ta pasal tha zal ranga chuan rangtling khoveng tu te so mi som chuang an om renga zuam sualan lo om viau thayania alo ti ve poka salbuanga chuan karin ain an tlem dai mai mi som ni thum vel an om karinga ati tu leka rangtlinga ruwa manna ang sok chuan kalan tum ta a tin che chua huna po zanlai ar khon pel hret an rot ta boka rangtlinga le chalbuanga te pon an pahnia kula ralveng bei tur chuan anin buat sai ve poka silai ka rik arem don lo wangin thalan kenga tin anin sam viau an rin boka wangin ipte puya cheman ak boka fei an kengtel boka zanlai ar khon hun ma dewin kulsu an panta them thema kulatanga lalote alan chian theina omin zanlai ar khon hun oma ngakta rei rialovin khochunga ar pachiar kon ho chu an kuang ta thlia ralvengte anin thlak do nemo an ti chu anin thlak ta lek lo bai rangtlinga chuan ati zia e heti ni chuan kan tan set ol sam dewang ralveng mut chuak ho chu iphin dar hen hun teang miang tin ma ruita a khuwa thim boka kula an mei chera chit ti lo chu engdang reng a om lova rangtlinga te pon van thlar eng ringin kul chu an pan riau ane mautlu nga velak kul an nei nu chuan bokwakin an kal le ta a
kulveng tu ten mu velia an so le ri zela reingial an beinu chuan kulbang an thleng theita tuna chuan an ron bi kher ani lo chuan an ron mu thei to don lawani kul chu tong sari vel zeta sang hi ni a rangtlinga chu thuin adara chalbuanga dinga rangtlinga an ding riaya kul chung chung lama chuan thangte ang dewa cher do siamin mi pahni hi an lo ve ngau hi lo ni a tin kul chung lam nuaya mi pathumin meiluman aya an bul loka chuan buk om boka chuta chuan midang zong chu an mu ni chalbuanga chuan ralveng pakhat run kal chu a hnung lama tangin aka a hup ngal wata chumi rual chuan a hrok hui a zai sat ngal boka ralveng pakhat aron hoile ma chin ama chu a zuang lon thara thim thama om ani boka ralveng chuan aron mu fia theilo ani tikhan rangtlinga then somli parukna kan lo chiar zo vele ta